Alhamdulillah wa ala ni'amillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahu huda wa wala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillah, Allahumma rabbi yassir wa la tu'assir, Allahumma rabbi tammim bil khair. Rabbi adkhilna mudkhala sidqin wa akhrijna mukhraja sidqin waj'alna min ladunka sultanan nasira. Amma ba'd. Muslimin jamaah salat maghrib ahli Korea surau An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pertamanya dan yang kali pertamanya mari kita memanjatkan rasa puji dan syukur kita kehadirat Allah, dan mudah-mudahan salawat dan salamnya tetap terlimpahkan pada junjungan baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah mengajarkan kita semuanya dan menunjukkan jalan kebenaran kepada kita semuanya, minad dhalalah ila hidayah wa minadh dhulumati ila nur. Tuan-tuan, perkongsian kita pada pertemuan malam ini mungkin kira surau ini hebat sikit. Kenapa hebat? Sebab 80% nih masih cuti lagi. Namun banyak jadwal kosong. Kira hebat lah. Surau hebat, saya 20 lah. Surau banyak belum start lagi, masih tunggu keadaan semasa lagi. Tuh. Cuma berbagai macam jenis aturan yang ada dalam sejak tanggal 1 sampai ke hari ini. Ya, berkuliah. Adalah macam-macam punya aturan masing-masing, tetapi SOP-nya standar sama. Ada yang paling ketat anak pernah jumpa nih, wajib pakai mask, wajib bawa sejadah sendiri dan sejadahnya besar. Sejadah kecil tak pakai mask, halau balik. Ada, itu yang paling ketat. Standby seorang tu jaga kat luar tu. Tak ada itu tak boleh. Atau ustaz pun tak boleh. Itu dia tak kira siapa. Ada pula jenis cincai aja. Janji penuh, suruh habis cerita. Tak ada 40 ke 400 ke janji penuh je. Tuh, gambarnya macam tu. Cuma ada yang apa yang anda sebut, jenis ada jemaah yang tak mau faham. Ada satu surau tu, tak sebutlah surau kat mana. Dan jaraknya macam ni kan. Ya, ini kira okey lah. Ada setengah surau, 01 isi 1, 01. Ngam sejadah hanya macam tu. Maknanya agak ni sikit lah, agak rapat sikit lah. Cuma selang sejadah aja lah. Isi kosong macam tu. Cuma ada satu surau tu. Ada jemaah tu tak boleh ditegur. Dia nak juga menyelip. Pernah jemaah tegur, dia marah. Saya kata, Nabi suruh kita ni solat ni rapat-rapat. Ini semua ni undang-undang manusia atau manusia. Apa kita nak ikut? Jemaah pun tak berani cakap. Kita Ustaz, tegurlah tu. Kita bukan suka-suka buat macam ni. Dan ini namanya aturan demi kebaikan. Jadi, ada buat tegurlah. Apa masalahnya wajib Ustaz? Kita kan sembahyang disuruh rapat. Kalau tak rapat, tak payah sembahyang. Saya kata, pandai pula udah ni. Saya kata, Haji, kita disuruh macam ni, bukan kita punya aturan. Ini yang namanya darurat. Dalam hadis kata, ad-darurat tubihul mahzurat. Darurat ini boleh menghilangkan benda yang dilarang. Tuh, ini terpaksa kita buat aturan 0101, penjarakan ada masa yang lainnya. Semua ada manfaat dia. Kita kalau tak ikut undang-undang Rasul, ikut siapa? Undang-undang Allah lagi bagus. Kalau macam tu, senang aja. Besok kalau Haji naik kereta, jangan ikut undang-undang Rasul. Langgar aja traffic light. Itu nak mampus, kata Ustaz. Tahu pula dia nak mampus macam tu kan. Tahu pula dia nak mampus. Kan pelik manusia ni. Engkau dah ikut undang-undang yang itu, kenapa ini tak ikut pula? Nampak tak? Ada yang macam tu, ada. Tu kan. Nasib baik dia kalau ada, kena tuk kepala tu sendiri. Tapi walau bagaimanapun, kita tidak berbicara tentang, cuma ini pengalaman yang anda rasa. Ya, Jumat pertama, anda udah pusing masjid, semua reject. Anda datang masjid Al-Huda tu, Al-Huda.
Saya tuh tolonglah, saya udah rindu sangat nak ke Jemaah ni, 3 bulan ni tak Jemaah ni. Tak apalah Ustaz, masuklah semua. SMS tu. Ada rindu sangat dah. Saya kata rindu. Orang kata, ya kita biasa semain Jumaat kan dah 3 bulan lebih kan. Datang sini penuh, datang sini penuh. Tak boleh Ustaz, Ustaz kena daftar dulu. Tak boleh bersih seorang, tak boleh Ustaz. Al-Huda datangnya tengok, Ustaz, masuk. Siap bagi khutbah sekali diterima. Begitu saja. Yalah, mungkin semuanya ini ada kebaikan. Jadi apa yang akan kita kongsi pada malam ini, kita akan berbicara tentang konsep memahami musibah dan langkah menanganinya serta hikmah di sebaliknya. Baik. Kalau kau boleh anak katakan pada tuan-tuan sekalian, COVID-19 ini adalah musibah. Maka anak boleh katakan ia adalah musibah yang melanda umat manusia di seluruh dunia. Dia tak kira negara mana. Sekarang yang paling teruk kalau tengok pada berita, Brazil. Kalau tuan-tuan tengok berita kan, negara Arab pun, Kuwait, Qatar, adalah 2-3 negara lagi. Negara umat Islam. Dan kira bersyukurlah kiranya Malaysia ni negara yang Allah bagilah kelebihan. Dapat tangani dengan baik, dapat diselesaikan dengan baik. Syukur Alhamdulillah. Tuh, ya, hanya tinggal penghujung cuma anytime kita boleh naik balik kalau kita tidak berdisiplin. Negara Indonesia contohnya. Allah ya Rabbi. Anak balik pun takut dia. Tiket dah beli dah anak balik ni. 30 hari bulan ni, sehari sebelum hari raya. Tapi balik boleh, kembali tak boleh. Itu yang susah tu. Kan tinggal istri kan pasang lagi satu kat sana pula, payah pula nanti. So, anak pun bebelah bagi lagi. Pasal SOP-nya macam tu. Orang Indonesia nak balik senang, tapi nak kembali itu payah. Katanya kena kuarantin 14 hari. Macam tu. Dan banyak lagi aturan kat sana. So, anak pun tengok nanti lah. Kalau ada, kalau tak ada. Tak tahu lah kalau tiket tu boleh tukar lah. Kalau tak boleh tukar, ben. Baik. Jadi apabila sebut tentang musibah, anda pula diberi masa ni sampai 8.45. Diskon sikit boleh tak? Diskon sikit. Kita itu 5 minit lah tak apa. Ini nanti baru muka 5 habis nanti tuan-tuan. Jadi apabila sebut musibah, musibah itu bahasa Arab yang sudah jadi bahasa Malaysia. Apa itu musibah? Musibah maknanya peristiwa atau kejadian namanya musibah. Orang yang terkena, orang yang tertimpa, itu namanya musibah. Menurut arti bahasa. Tuh, ya, itu dalam kalau tuan-tuan belajar bahasa Arab, isim maf'ul namanya. Benda-benda yang terjadi, benda-benda yang berlaku, itu namanya musibah. Secara umum. Sedangkan menurut istilah, apa sih musibah? Dinamakan musibah menurut istilah ada 5 faktor. Dinamakan musibah, unsurnya, faktornya ada 5. Coba tuan-tuan cek sama-sama. Kalau tuan-tuan yang duduk pada malam ini adalah yang 5 benda ini ada, maka itu namanya musibah. Bukan takat COVID-19. Macam mana tadi sebut, anak kena musibah 6 bulan yang lalu. Jantung di tempat parking, di tempat ceramah. Tapi rasa sengalnya sampai hari ini masih ada. 6 bulan ada. Januari, Februari, Maret, April, Mei, Jun, Julai. 6 bulan. Musibah. Tuan-tuan, duit itu bukan musibah, tapi pening pikir duit, itu duit jadi musibah. Innama amwalukum wa auladukum fitnah. Musibah. Maka dinamakan musibah, disebut dengan musibah, unsurnya ada 5 unsur, ada 5 faktor. Yang pertama, peristiwa atau kejadian. Apa-apa peristiwa, apa-apa kejadian, maka itu namanya musibah. 1. Yang kedua, yang
sedang terjadi atau yang sudah terjadi. Yang sedang menimpa atau yang sudah menimpa. Coba. Yang kedua. Yang sedang terjadi, nih, yang sedang terjadi sekarang. Musibah. Anda dari 6 bulan yang lalu, rasa sakitnya masih sampai ke hari ini. Musibah. Yang sedang berlaku atau yang sudah berlaku. Dua. Yang ketiga, ya, yang menimpa seseorang atau ramai orang, yang menimpa individu atau banyak orang. Tuh, tuan-tuan mungkin ada yang berlaku apa-apa pada tuan-tuan, musibah pada tuan-tuan. COVID-19, musibah pada satu manusia di dunia. Itu namanya musibah. Yang menimpa orang per orang atau banyak orang. 3. Yang keempat, bersifat negatif. Bersifat tidak elok. Namanya musibah, bendanya tak elok. Duit, bukan musibah. Tapi kalau duit itu memeningkan kepala tuan-tuan, maka duit itu jadi musibah pada tuan-tuan. Pangkat, jawatan, kedudukan, bukan musibah, anugerah. Tapi kalau pangkat, jawatan menjadikan tuan-tuan jadi sombong, menjadikan tuan-tuan jadi zalim, itu pangkat, jawatan jadi musibah bagi dirinya. Istri di rumah itu bukan musibah pada diri tuan-tuan, tapi istri memeningkan kepala, menyakitkan hati tuan-tuan, maka itu istri jadi musibah pada tuan-tuan. Kenapa? Karena negatif. Boleh paham? Ada yang pening kepala, pikir orang rumah. Musibah namanya. Dan yang kelima, yang tidak menyenangkan hatinya dan tidak menenangkan pikirannya. Hati tuan-tuan tak senang, pikiran tuan-tuan tak tenang, maka itulah namanya musibah. 5. Ingat, apa sih musibah? 5. COVID-19 confirm lah. Jadi namanya musibah, peristiwa atau kejadian yang sedang terjadi atau yang sudah terjadi, yang menimpa seseorang atau orang-orang yang sifatnya negatif, yang tidak menyenangkan dan menenangkan dalam hidupnya. Inilah namanya musibah. Tolong diingat, sampai mati jangan lupa. Apa-apa peristiwa atau perkara yang sedang berlaku pada tuan-tuan, atau yang sudah berlaku pada tuan-tuan, yang efek musibah negatif tadi, sampai hari ini terasa dalam hati, terasa dalam pikiran, maka itulah namanya musibah. Yang kita sebut pada malam ini, COVID-19. Boleh paham sampai sini? Baik. Oke, sekarang peringkat musibah di dalam kehidupan. Yang perlu tuan-tuan paham. Musibah ini benar terjadi pada semua manusia. Cuma peringkat musibah ini menimpa manusia ada 3 peringkat. Anda just cepatkan saja sebab masanya terlalu terbatas. Ya, takut habis nanti. Peringkat musibah yang ditimpakan Allah kepada manusia, kepada hambanya, kepada makhluknya, wabil khusus kepada umat Islam. Musibah ini ada 3 peringkat. Yang pertama, musibah dalam peringkat ujian atau cobaan atau dugaan Allah. Ini musibah yang ditimpakan Allah kepada orang-orang yang beriman, kepada orang-orang bertakwa. Tuh. Kalau orang beriman, orang bertakwa, musibah yang terjadi hanya ujian dan cobaan dugaan Allah. Artinya, Allah sayang pada tuan-tuan. Allah cinta pada tuan-tuan. Tapi sayangnya Allah pada tuan-tuan sekalian, diberinya tuan-tuan sedikit musibah. Nabi pun yang imannya handal hebat, ada juga musibah. Dalam berdakwah, tuan-tuan baca ada satu buku, Nabi sepanjang berdakwah 15 kali percobaan pembunuhan. Jawab Pak. Dalam 23 tahun, 13 Mekah, 10 Madinah, Nabi nak digagalkan dan usaha dakwah 15 kali. Itu baru tak dilempang, dipukul, dibelasah, disiram kotoran. Nabi semua pernah rasa. Gambarnya macam itu. Tapi ujian Allah. Allah sayang pada kita.
Tapi bentuk sayang Allah, diberinya kita sedikit musibah. Walanabluwannakum bisyai'in minal khaufi wal ju' wa naqsin minal amwali wal anfusi was samarat. Itu musibah yang disebut dalam Al-Quran Al-Baqarah 155. Yang pertama. Yang kedua, musibah yang ditimpakan Allah kepada manusia. Peringkat yang kedua, musibah dalam peringkat teguran atau amaran peringatan Allah. Ini bagi orang-orang yang fasik, bagi orang-orang yang lalai, bagi orang-orang yang lalai. Orang-orang yang fasik, musibah yang datang kepadanya ya adalah peringkat teguran dan amaran, warning Allah. Allah panggil, Haji, kembali ke pangkal jalan. Dah telajak tuh, dah terbabas tuh. Jom balik ke jalan yang betul. Allah tegur kita, Allah ingatkan kita, masih elok lagi ditegur di dunia. Itu peringkat musibah yang kedua. Ulangi, musibah yang kedua, peringkatnya apa? Teguran atau amaran atau peringatan Allah. Yang tadi ujian atau cobaan Allah. Kalau yang pertama tadi, orang yang kenanya sudah steady, sudah ready. Hanya ujian Allah. Tapi yang kedua nih, mungkin kita lalai, kita alpa, kita ya namanya manusia. Maka musibah itu peringatan Allah. Allah panggil kita, Allah ingatkan kita untuk kembali ke pangkal jalan. Dua. Dan yang ketiga, musibah yang menimpa manusia. Peringkat yang ketiga, musibah dalam peringkat bala atau azab seksa Allah kepada kita. Ini bagi orang-orang yang kafir, bagi orang-orang yang zalim. Kekafiran, kezaliman, kemunafikan, musibah yang datang adalah peringkat yang ketiga. Silakan tuan-tuan kita muhasabah diri. Agak-agak musibah yang menimpa COVID-19 umumnya, atau ada musibah yang lain tengah berlaku pada diri tuan-tuan khususnya. Agak-agak dalam kacamata tuan-tuan sekalian, musibah yang mana tuan-tuan yang tahulah jawabannya. Secara individu per individu, musibah yang berlaku kepada umat manusia, umat Islam khususnya, tiga-tiga ada. Mungkin ada yang ujian Allah, mungkin ada yang teguran Allah, mungkin ada yang sudah hambal Allah. Secara orang per orang. Tetapi secara umumnya, secara generalnya, dari kacamata Islam yang tuan-tuan tengok, agak-agak musibah yang berlaku sini, dalam kacamata Islamnya, agak-agak musibah yang mana? Hanya satu jawaban. Kalau orang per orang, kita tak boleh kata satu. Tiga-tiga ada jawaban. Tapi secara generalnya, musibah yang ditimpakan Allah kepada umat Islam khususnya, kepada umat manusia umumnya, penyakit COVID-19, dalam pandangan Islam agak-agak musibah yang nomor berapa? Ujian Allah kan? Teguran Allah kah? Sudah bala Allah. Nomor berapa agak-agak? 1, 2, 3. Kalau seorang per orang, tiga-tiga ada. Ini secara umum. Semua kata. Agak-agak nomor berapa? Nomor berapa? Nomor 3. Ini sebenarnya kita tak nak, tapi nak mau macam mana? Tuh. Kenapa nak katakan nomor 3? Satu hadis saja anak sebut. Pernah anak sebut dulu. Di dalam hadis At-Tirmizi, hadis nomor 2136. Idza fa'alat ummati 15 khoslatan halat bihal bala min Allah. Apabila umat aku, maknanya orang Islam, melakukan 15 perangai, 15 perkara, halat bil halalah sahlah, datangnya adalah bala. Nabi hanya bagi ingatan pada kita 14 abad tahun yang lalu. Kalau umat aku buat 15 perangai yang Islam larang, maka apabila datang sesuatu musibah, maka musibah itu sudah peringkat nomor 3. Sekarang, betul kata apa yang Nabi sebut,
14 abad yang lalu, sekarang kita rasa betul. Idza kanal malu dualan. Apabila harta kekayaan hanya berlegar, berpusing pada golongan tertentu, hanya dimiliki pada orang-orang tertentu. Apabila kronisme dan nepotisme bermaharajalela. Ada ketak benar sendiri. Ini cerita zaman Nabi. Zaman itu Nabi cakap tak ada. Nanti. Sebut nanti dah 14 abad dan Nabi cakap hadis ini. Apabila umat aku nanti melakukan 15 perangai, sah yang datang adalah bala. Maka apa yang terjadi? 15. Ada 350. Aku sebut 15. Yang bakinya tahun depan kita bincang. Wal amanatu magnaman. Apabila amanah. Bukan parti amanah, bukan. Apabila amanah, apabila kekuasaan, apabila kepercayaan, jadikan sumber mengaut kekayaan. Apabila corruption bermahajal orang pemimpin-pemimpin yang memimpin kita, sah yang datang adalah bala. Ada kata ada. Kalau di Jawa semua depan mata belakang. Cuma kita tak sedar, kita tak rasa. Tetapi sedar atau sedar, apa yang mereka buat, kita yang kena sama-sama. Sebab apa? Tuan-tuan kena faham. Bala kaum terdahulu dengan bala umat Islam akhir zaman tak sama. Di mana bezanya? Apa perbezaannya? Bala yang terdahulu dengan bala umat Nabi Muhammad ada 3 perbezaan. Tuan-tuan faham? Tuh. Di mana bezanya? Bala yang terdahulu dan bala umat Nabi Muhammad. 3 saja. Yang pertama, buta. Nanti terangkan. Yang kedua, rata. Yang ketiga, serta merta. Buta, rata, serta merta. Ada 3 tak. Buta. Artinya apa? Bala umat Nabi Muhammad itu tak kira siapa. Engkau alim ke, engkau ta'lim ke, engkau soleh ke, engkau jahat ke, engkau ibadah ke, tak ibadah ke, semua. Zaman dulu punya bala, engkau buat, engkau kena, engkau tak buat, garanti tak kena. Senang. Anda yakin orang dalam surga buat, tapi ingat, rumusnya balanya umat Nabi Muhammad, tak kira engkau buat, tak buat, memang buta bala ni. Tuh, kalau bala itu masa zaman dulu sampai sekarang sama, relax kita. Apa nak takut? Kita tak buat apa. Kenapa kita kena beramar ma'ruf nahi munkar? Sebab inilah yang kita nak. Satu. Yang kedua, rata. Yang buahnya perangai sikit, yang kena banyak. Mungkin yang buat orang Putrajaya, contoh, macam itu contoh. Mungkin yang buat orang Kuala Lumpur, yang kena orang Syalam, yang kena orang Kelantan, orang Terengganu, yang tak langsung tak buat apa-apa, orang kampung yang tak tahu apa-apa. Tapi ingat, Allah timpakan bala kepada umat Muhammad rata. Ibarat pepatah Melayu, orang lain yang makan nangka ke cempedak. Ya, derian lah. Orang lain makan derian, kita dapat baunya aja. Itu pepatah. Itu sebab ini rumus balanya umat Nabi Muhammad yang tuan-tuan wajib paham. Kita bukan menyibukkan orang, ustaz-ustaz itu menyibuk aja orang. Iyalah, engkau buat, aku kena. Kalau engkau buat, engkau kena, senang cerita. Jadi masalahnya, balanya umat Nabi Muhammad yang tuan-tuan perlu paham. Ini rumus dia. Buta, rata. Yang ketiga, serta merta. Allah timpakan bala kepada umat Nabi Muhammad. Anytime. Sedangkan bala Allah timpakan kepada umat yang terdahulu. Nabi Nuh, contoh. Nabi Nuh akan ditimpakan banjir. 10 tahun banjir belum datang. Allah bagi tahu, Nuh buat kapal. Di mana? Atas bukit. Tak ada laut, tak ada air. Buat kapal besar atas bukit. Kau yang kata apa? Nuh gila. Tapi Nuh kata, engkau jaga 10 tahun akan datang. Lingkup kamu semua. Lingkup dengan anak-anak sekali. Kanaan.
kaum Ad, kaum Samud. Nampak? Sebelum datang Nabi Hud, Nabi Saleh, keluar dari kampung ini, aku akan timpakan bala kepada kamu. Senang. Ada warning. Umat Nabi Muhammad tak ada. Engkau langgar tanda ini, engkau buat perang ini, sah yang datang bala anytime. Tolong paham, tuan-tuan. Anda sebut bukan nak menyalahkan orang lain, bukan. Tapi tuan-tuan kena paham, ini rumus. Apabila umat Nabi Muhammad datangnya musibah, ya, balalah dan sebenarnya ini rumusnya 3. Buta, rata, serta merta. Yang kita takut, kita tak buat, kita pun kena sama. Tak begitu. Kena paham tu. Baik. Itu rumus bala. Definasi, peringkat, rumusan. Baik. Sekarang, bagaimanakah sikap menghadapi musibah di dalam kehidupan kita? Tuan-tuan, kita tak nak musibah ini datang. Jadi sebelum datangnya musibah, kita kena sedia. Dan bagaimanakah Islam mengajarkan kepada tuan-tuan langkah dalam menghadapi musibah? Tuh. Maka yang perlu tuan-tuan faham, langkah menghadapi musibah, langkah menangani musibah ada 7. Tolong ingat, catat kalau perlu. 7 langkah dalam kita menghadapi musibah. Kita tak nak musibah ini, tapi di depan mata kita nak buat macam mana? Anda kalau boleh ada pilihan, Anda tak nak jatuh, tuan-tuan. Padahal apa? Ialah kalau Anda buat cerita, Anda ceramah di tempat yang Anda jatuh ni 9 tahun. Lama tuan-tuan Anda ceramah tu, tuan-tuan. Bukan sekejap. Tapi takdirnya Allah malam itu lupa. Yang di bawah tu ada lopak. Dipijak juga tu lopak, tuan-tuan. Dah tu boleh. Apa sebabnya? Lupa. Padahal selama ini tak pernah lupa pun. Oh, betul lah. Tun kata, Melayu mudah lupa. Oh, rupa-rupanya, anak pun lupa juga. Nanti macam mana namanya orang lupa? Nak nyalakan ejek, tak boleh. Kalau nak boleh nyalakan ejek, kamu dah tahu tempat tu lopak. Turap lah. Nunggu Ustaz jatuh, baru diturap. Oh, rupa-rupanya tunggu Ustaz Syahbudin jatuh, barulah diturap. Oh, itu hikmahnya rupanya. Jadi banyak. Bagaimana langkahnya apabila musibah tengah berlaku atau sedang berlaku? Maka Islam mengajarkan kepada tuan-tuan sekalian ada 7 langkah. Anak nasihat diri sendiri dan tuan-tuan yang hadir pada malam ini. Jika musibah datang pada diri tuan-tuan, keluarga tuan-tuan, jiran tetangga tuan-tuan, masyarakat dan umat Islam di negara kita dan di dunia pada umumnya, Islam sudah memberitahukan, nak tunjuk ajar pada kita, langkah menghadapi musibah ada 7. Kalau ada, jom kita bincang sama-sama. Mudah-mudahan dapat meringankan dan dapat mengurangkan tekanan dan beban musibah dalam hidup kita. Kita tak nak benda ni, tapi kalau jadi juga nak buat macam mana? Maka kita kena siap sedia. Bagaimana langkahnya? Yang pertama, menghadapi musibah, langkah yang pertama adalah usaha agar ia jangan datang kepada kita. Usaha secara zahiriah, usaha secara luaran. Apa sebut COVID-19 contohnya? Apa usahanya? Penjarakan sosial. Apa lagi? Pakai mask, sanitizer, tembak sendiri. Ini banyak yang bunuh diri tembak-tembak. Jangan salaman. Apa tujuannya? Usaha agar tidak berlaku. Macam tadi lah, sebut jemaah tadi. Ini usaha. Memanglah tak ada dalil, tak ada Quran, tak ada hadis mengatakan sembahyang kena jarang-jarang. Tapi kan ad-daruratu tubihul mahzurat. Darurat ini boleh membolehkan benda yang patutnya dilarang. Kan begitu. Tuh, ini namanya usaha. Satu, dah usaha dah? Dah Ustaz. Semua buat Ustaz. Tuh.
Oke, cukup usaha? Tak. Ada 6 lagi yang di depan. Yang kedua, ikhtiar. Cari jalan yang terbaik. Ikhtiarnya usaha juga. Tapi ikhtiarnya kalau usaha tadi fisikal. Namanya amal dalam bahasa Arabnya. Kalau ikhtiar usaha juga. Tetapi ini dengan ini. Hati kena yakin, otak kena mampu. Yakin kata, aku tak yakin dah kalau ini badan tak berbahasa ini dah tuanya. Duduk ke rumahnya. Jangan datang. Ikhtiar. Semalam. Ana sejak PKP sampai hari ini, Ana pun tumpang di rumah mertua. Masa itu kan PKP kan tak boleh pergi mana-mana kan. Jadi PKP ini bolehlah kita lah silaturahim lah. Di rumah mertua di Talim Jaya, Jalan Gasing. So, datang lu, niat dia sehari 2 aja. Tapi rupa-rupanya dia Busrono, orang tua kan, umur 90-95. Bayar tun lah. Memang adik-beradik tun pun kan. So, tun tua 6 bulan aja lah. Kalau tuan-tuan pernah dengar, anak punya pak mertua, Tan Sri Hanafiah Husin. Pengasas tabung haji, pendiri Felda, Velcra, Fama, pengarah Sirim yang pertama, dan banyak lagi dia punya. Jasa orang tua banyak lah. So, anak pun duduklah di sana. Niatnya sehari 2 aja masih itu. Saja nak ziarah silaturahim kan PKP kan masih tak boleh datang. Benar-benar serono, anak pintu sholat, ceramah, kuliah maghrib, kuliah subuh sehari 2 kali. Sampailah hari ini. Tuh. Semalam, ini ceritanya semalam. Karena ada ceramah di tabung haji. Kuliah Jumat di tabung haji Jalan Tun Razak. So, anak pun ajaklah Pak Mutu sebab dia pendiri kan. Ayah, jom ikut nih, besok ada kuliah di tabung haji. Di mana? Di Jalan Tun Razak. Karena ayah dulu pernah dekat situ aja ya. Ayah sehat tapi hati tak yakin lah. Tuh. Kenapa? Yalah orang tua kan takut ada apa-apa pula. Saja mungkin datang saja lah. Jumpa lah orang lama-lama kat situ kan. Dia kata tak yakin. Soalnya apa? Dia sehat badan, cuma tak ada keyakinan. Dia ada amal, tapi dia tak mampu ikhtiar, maka jangan. Itu namanya ikhtiar. Hati yakin, kita yakin. Otak mampu tambah. Kalau hati tak yakin, otak tak mampu, jangan. Maka dalam menangani musibah, kita kena ada usaha zahir dan ikhtiar batin. 2. Boleh faham tak maksudnya? Beza usaha dan ikhtiar. Contohnya macam itu. Gambarannya. Ikhtiar. Oke, usaha sudah, ikhtiar sudah, belum cukup tuan-tuan. Maka langkah yang ketiga, apabila kita menghadapi musibah, kita menangani musibah, langkah yang ketiga, berdoa kepada Allah. Mohon kepada Allah, agar jangan terjadi musibah ini pada diri kita. Tuan-tuan sudah usaha, tuan-tuan sudah ikhtiar, belum cukup. Ingat, apa yang kita usahakan, apa yang kita usahakan, ada yang maha segala-galanya. Yang maha inilah tuan-tuan kena minta dengan tuan-tuan angkat kedua tangan, mohon pada Allah agar jangan berlakunya musibah dalam hidup kita. Doa. Maka diajarkanlah doa, namanya doa tolak bala. Allahumma ya dafi'al bala, idfa' annal bala wal waba wal fahsya wal riba wal zina wal fitan wal mihan wal syada'id ma zahara minha wa ma batan. Allahumma inna na'udzubika minal baras wal junun wal juzam wa min sayyi'il asqam. Itu semua doa yang diajarkan untuk tolak bala, agar ia jangan minta pada Allah. 3. Usaha sudah, ikhtiar sudah, doa pun sudah. Maka langkah yang keempat, agar musibah ini tidak berlaku pada diri tuan-tuan sekalian, langkah yang keempat, tawakal. Setelah tuan-tuan buat langkah 1, 2, dan 3, maka langkah 4, serahkan semua urusan 1, 2, 3, kembalikan kepada Allah. Dengan apa? Dengan tawakal.
Bahasa kitanya apa? Berserah diri. Usaha sudah, dah Ustaz. Ikhtiar dah cukup dah Ustaz, dah confident dah Ustaz. Doa, dah doa, dah macam-macam doa dibaca Ustaz. Maka yang keempat, serahkan semua. Ya Allah, saya sudah buat 1, 2, 3. Tapi yang keempat, hanya Engkau yang akan menentukan apa hasil yang akan terjadi. Tawakal. Okay. Ya, dah serah. Sekarang kita dah tawakal. Yalah, harap-harap mudah-mudahan jangan sampai habis COVID-19. Jangan kita dah tawakal pada Tuhan. Tuh udah dibuat, dah ada buat ini. Hati pun, otak pun dah confident. Memang insya Allah tak akan jadilah. Doa pun tiap-tiap hari, Tuhan doa mohon agar wabak penyakit ini jangan kena pada kita dan keluarga masyarakat kita. Tapi kan ke depan kan kita tidak tahu. Dengan apa ketidaktahuan kita? Dengan tawakal, serahkan balik. Wa may yatawakkal 'ala Allah fahuwa hasbuh. Barang siapa yang bertawakal kepada Allah, nanti Allah cukupkan kita semuanya. Dah tak tahu apa Tuhan. Macam mana sih itu Tuhan? Anak 4 bulan duduk di rumah duduk. Adalah sekali-sekali Zoom ke apa, Facebook itu ya lah sekali-sekali. Nasib baiklah mertua tampung ada datang misalnya sampailah hari ini Tuhan. Kita bukan nak makan frita. Ya memang anak tak ada, tapi anak segan, anak tak pernah seumur anak berkawin Tuhan, 2 istri, anak tak pernah duduk lebih dari seminggu dengan mertua. Ini sampai 3 bulan duduk dengan mertua. Ya, tapi segan itu aja segan. Memanglah mertua taklah suruh beli makanan semua. Cuma kita perasaan kan belilah apa yang patut dibeli. Suruh si belilah, belanjalah apa semua kan. Bahkan dia kata si Habudin duduklah di sini sampai ayah meninggal tuh. Aduh, sebab pula. Anak dah sejak tanggal 1 tuh menangis pula orang tuh. Alah, kamu udah tak pimpin ayah semayang ke Allah. Anak menjawab memanglah saya nak pimpin ayah sholat, tapi kan kerja saya kan kerja dakwah. Menangis orang tua tuan-tuan dia. Dah umur 95 kan, dah tua. Tapi yang anak satu saja yang anak belajar dari bapak mertua tuan-tuan. Otak dia ini memang geliga betul. Cemen ini, cemen itu. Iya. 95 tuan-tuan, pandu kereta oke lagi, main golf boleh lagi. Itu yang tak boleh follow. Punya makanan, punya disiplin dan Tuhan. Anak pun tak boleh tengok jauh itu. Rupanya itu punya resep panjang umur. Biar macam itu lah. Tuan 6 bulan. Dia jadi orang tua ni, orang tua muda sikit dah. Muda 6 bulan dengan Tuhan. Umur sama, tahun sama. Kawan pun sama sejak kecil kawan lagi. Dua-dua orang yang, orang tua orang yang besar, yang kecil. Ada 2 kali pergi dulu kamu. Itu resep yang anak belajar 3 bulan duduk kamu tuh cara hidup dia, cara pemakanan dia. Inilah cara ayah menjalani hidup. Anda beritahu dengan. Dan bebaskan pikiran, jangan tertekan buat kerja lillahi ta'ala. Itu saja dia kata. Kalau saya lihat tubuh sana tubuh sini asal sana, dia tak ada boleh sulukan, relax. Yang mana itu kita hidup jalan hidup macam itu. Itu dia kata resepi yang dia buat. Ya anda yang tak boleh ikut makanan tuh dan kita main bedal semua itu. Dia tak boleh makan sikit, sayur dia banyak. Bangun tidur aja ada 16 jenis sayur tuh yang pembantu blender tuh ada 16 jenis atau apa sayur tanya pembantu. Itu yang dia tiap hari dia minum. Berpuluh-puluh tahun dia minum. Itulah yang dia minum. Betul makan sikit makan. Kalau gue bekerja, jangan orang kacau. Tak kira aku meraung semua. Aku bekerja. Kalau narehat, jangan ganggu. Aku narehat, jangan kacau. Kita kan lebih kurang sudahlah tak boleh. Dari segi kedisiplinan tu. Tu ya mungkin plus minus lah. Bagi kita anak sini tak boleh. Ini sekadar bising tak boleh. Gaya hidup ayah ni saya tak boleh ikut. Bukan tak boleh pasal buaya lah, mungkin masing-masing kan. Kita makan yang jadi halalan Taiwan sedap makannya lah. Dia kita. Minyak-minyak memang dia pantang larang tau. Minyak-minyak ke yang gula-gula semua.
Tuh anak belajar 3 bulan duduk di rumah mertua sampai hari ini. Anak kalau balik sana. Tuh gambarannya. Baik, itu yang keempat. Betul, yang keempat. Oke. Sekarang yang keberapa? 5. Saya tanya, sudah ngantuk ke belum? Belum ngantuk lagi. Yang kelima. Apakah sikap kita dalam menangani musibah? Langkah menangani musibah yang kelima, sabar dalam menghadapinya. Usaha sudah, ikhtiar batin sudah, doa sudah, tawakal sudah, tiba-tiba jadi juga, datang juga benda yang kita tak nak, yang kita tak mau. Maka langkah yang kelima, sabar. Kita hadapi dengan sabar. Tuan-tuan, kita tak nak COVID-19 itu, tuan. Kalau boleh jujur, tak nak. Tapi dah datang juga, sabarlah. Nanti dulu, sabar dulu, sabar. Jangan nak laju ya. Tuh, alon-alon, waton, kelakon. Orang Jerman kata begitu. Pelan-pelan, sabar. Tak payah marah-marah, tak payah melenting-melenting. Nak marah buat apa? Dan memang macam ni, tuan-tuan, sabar. Bahkan tuan-tuan kena ingat, separuh iman kita letaknya ada pada sabar. As-sabru nisful iman, as-sabru syatrul iman. Sabar itu setengahnya iman, sabar itu separuhnya iman. Iman, tuan-tuan, letaknya ada pada akhlak sabar, tuan-tuan. Oleh karena itu Imam Al-Ghazali mengkategorikan sabar ini ada 10 jenis. Tapi dibincang nanti panjang lagi. Satu di antaranya sabar ketika kita menghadapi musibah. Musibah yang tengah berlaku, kita sabar. Insya Allah tidak membawa kalau tuan-tuan ada sabar menghadapi. Yang macam tadi Anda sebut. Anak sabar apa? Anak jual cherry, tuan-tuan. Tak ada kerja, apa kerja? Kawan dari Uzbek. Telepon. Ustaz, ada apa-apa kau boleh tolong? Kata apa? Ialah kita pelancongan tak ada. Income tak ada. Pekerja ramai. Saya kata, bawalah apa-apa yang boleh bawa ke Malaysia. Apa? Buah-buahan. Bawalah buah-buahan. Jual cherry. Cherry Uzbekistan. Yang banyak kan cherry Turki. Yang anak Uzbek satu aja. Yang anak seorang yang bawa cherry Uzbek. Dia hitam, besar-besar dan manis. Tuh. Bawalah satu tan. Semua kan. Baru 2 kali. Nak kirim lagi. Dah kena lockdown pula dah. Dah cancel pula dah. Cherry, apricot dengan peach. Dah kena lockdown semalam dah. Cancel semua. Order dah banyak dah. Tuh, nampak? Sabar. Tak adalah orang kata nak buat duit sekurang-kurang. Jumpalah jemaah masa tu kan. Jumpa jemaah PKPP tu kan. Ya. Tuh, itu aja nyawa itu. Niat apa? Niat nak tolong aja. Sabar kita menghadapinya. Yang kelima. Yang keenam, ya, apakah langkah kita dalam menghadapi musibah dalam hidup kita? Langkah yang keenam, redo menerima ketentuannya. Tuh, kita redo. Nak buat macam mana? Nak marah-marah pada siapa? Kita redo, kita terima. Kalau kita sabar, insya Allah. Kalau kita redo, insya Allah boleh sabar. Orang yang tak sabar, tak boleh redo. Orang yang tak redo, takkan boleh sabar. Dia benar itu way traffic. Kalau tuan-tuan sabar, insya Allah boleh redo. Tuan-tuan redo, insya Allah ada sabar. Tuan-tuan. 2. Pasal redo dengan sabar nih 2 benda. Cuma bezanya, kalau sabar, dari dalam keluar. Kalau redo, dari luar masuk ke dalam. Yang keenam dan yang terakhir, kena azan dulu. Sikit lagi, 5 menit lagi, boleh? Ya, 1 item saja lagi. Dan yang ketujuh, langkah menghadapi musibah yang tuan-tuan wajib faham. Langkah yang ketujuh, syukuri nikmat yang masih tersisa. Syukuri nikmat yang masih ada. Anak sendiri contoh tuan, kaki ini. Anak kena musibah, kaki jatuh, ligamen koyak.
Itu sampai sekarang masih belum sempurna lagi. Tapi syukur yang kena kaki. Kaki kiri. Coba kalau yang kena kaki kanan. Tak boleh pandu. Syukur yang kena kaki. Coba kalau kena kepala. Telanggor bodi kereta. Hilang nombor. Tak keluar nombor. Nasib baiklah nombor ada lagi. Nih, COVID-19. Anda mungkin tengok, tak ada kerja, tak ada apa semua. Tapi syukur, boleh pimpin jemaah dengan keluarga. Tambah dengan mertua, dengan pembantu. Syukur Anda tak boleh ceramah. Kurang-kurang tiap hari ceramah pada family ke rumah. Kuliah maghrib, kuliah subuh tiap-tiap hari. Dan lebih syukur lagi, Anda tak dapat mengajar. Hari-hari Anda mengajar anak. Anda syukur apa? Anak sepanjang 3 bulan, 4 bulan tuan-tuan. Kafi sudah hafal. Yasin, Ar-Rahman, Waqi'ah, As-Sajdah, Al-Mulk, Surah Nuh, dan Juzuk 30. Umur baru 8 tahun. Coba kalau tidak, tak boleh itu anak konsentrasi dengan anak. Apa dan apa? Dari segi yang lain anak tak dapat. Tapi syukur apa? Nikmatnya apa? Dapat ngajar anak istri. Itu aja anak syukur. Nah, umur baru 8 tahun. So anak tengok so budak ni kan perkembangan otak macam mana cara tarbiyah Islam ajaran dia, rupanya jadi betul. Tuh, kena paksa. Kalau tidak gadget. Tekan aja jadi. Itu ya. So itulah 7 langkah menangani dan menghadapi musibah di dalam kehidupan. Ana ulangi, yang pertama usaha zahir. Yang kedua, ikhtiar batin. Yang ketiga, banyakkan kita berdoa kepada Allah. Yang keempat, serahkan semua urusan hanya kepada Allah. Yang kelima, jika jadi benda yang tadi inginkan, yang kelima, sabar dalam menghadapinya. Yang keenam, redo menerima ini ketentuan Allah. Dan yang ketujuh, syukuri masih ada nikmat yang belum hilang, masih ada nikmat yang masih ada yang kita kena syukur dalam hidup. Kalau tuan-tuan paham 7 benda ini, insya Allah seberat apapun musibah, sebesar apapun musibah, tuan-tuan akan ringan membawanya, akan kecil rasanya menghadapi musibah ini. Tapi kalau tuan-tuan tidak mampu menangani musibah dengan 7 langkah, mungkin kecil musibah ini, mungkin ringan musibah, tapi tuan-tuan rasa membawanya berat dan besar rasanya dalam menghadapinya. Kenapa? Bukan karena musibahnya yang besar dan berat, tapi karena tuan-tuan yang belum sanggup menghadapinya dan tuan belum tahu macam mana rumus menangani musibah yang Islam ajarkan kepada kita. Insya Allah. Anda bukan mengajar malam ini pada tuan-tuan, Anda hanya berkongsi ilmu dengan tuan-tuan. Inilah apa yang Anda hadapi sekarang. Langkah ini yang Anda ingat sampai ke hari ini. Dan malam ini hanya sekadar berkongsi dengan tuan-tuan. Mari. Setiap orang pasti akan ada musibah yang menimpa. Kalau tuan-tuan iman, itu ujian Allah. Kalau tuan-tuan lalai, lagu, itu Tuhan Allah. Kalau kita ini kafir dan zalim, itu adalah bala Allah. Kita hanya berharap pada Allah. Mudah-mudahan musibah yang menimpa kita, yang ada dalam surau ini, anggap ia musibah sebagai ujian dan cobaan Allah kepada kita. Jadi inilah. Jadi tuan-tuan, itu saya dulu sebenarnya ada lagi satu tajuk, hikmah di sebalik musibah. Ada 21 hikmah. Kenapa COVID-19 ini berlaku? Apa hikmahnya pada kita? Ada 21 pengajaran. Kenapa Allah datangkan penyakit sakit yang tak nampak mata, tapi ditakuti orang satu dunia. Ada 21 pengajaran. Insya Allah kalau ada lagi masa yang lain, insya Allah kita akan sambung. Ini belum habis lagi. Tadi definisi musibah, peringkat musibah, cara menangani musibah. Hikmahnya apa? Insya Allah kita akan sambung akan datang. Jadi tuan-tuan itu saja dulu perkongsian kita malam ini. Mungkin tidak puas rasanya kalau Anda tidak memberikan sedikit 1 menit. Mungkin ada soalan, ada pertanyaan, dipersilakan. Ada soalan? Boleh paham. Takut tak ada soalnya, mungkin paham semua, mungkin tak paham semua. COVID. Tahu lama-lama Ustaz. Baik, so kalau tidak ada soal itu sajalah tuan-tuan. Mari hadapilah musibah yang ada ini dengan kesabaran. Terima ini adalah ketentuan Allah kepada kita.
Dan syukurilah nikmat yang masih ada di dalam rumah tuan-tuan atau pada diri tuan-tuan. Agar kita jangan kufur nikmat hanya dengan sedikit musibah yang ditimpakan Allah kepada kita. Allahu a'lam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين آمين يا رب العالمين حمدا حمدا من شاكرين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الله بشمس قلوبنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا آتنا في لدنك رحمة وإلينا بنا رشدا نعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق اللهم نعوذ بك من البرص والجنون والجذام من سيء الأسقام إنك على كل شيء قدير وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم السلام عليكم